Ang bayia lo. Eh, bayia lo di muko lo bayia ko dah. Iyo, capek lah, bayia lo, ang lah sirik nak. Eh, alah. Banyak lah gaya. Iko pitih dah beko tambah dah, awak. Kajaan cek lu dah. Eh, paja kok. Beko tambah ko. Bana. Eh, pi lah, capek, pi lah, capek tu. Ang siram ni, ya. Yo. Nan tunggu sampai sirik ang tu abih. Capek lah, Ustaz. Paja ko 1.000, den kau je pitih ko nak buto den ko. 1.000 yo, oh, 8.200 le urang bayia. Den tunggu sampai sirik ang kalua. Caliak dang, lari ang awas ang. Tungguan ang siko. Bautang 8.200 jo den. Ah, ni sero lah ko. Ndeh, ndeh. Lamo lah paja ko cirik mah. Ayo kalua lah paja ko. Ndeh, takalok dah. Ah. Ndeh, barek kacamato dah lah ko. Aduh. Ah. Eh. Ha. Takalok yo mah. Maha lo mambayia WC ko, ko mah. Weh, 3 jam den takalok mah. Apo paja tacirik tadi mah yo? Ado. Caliak lah paja dulu. Ma paja ko? Nampak doh. Caliak paja dulu. Wih, ilang ah. Kancang paja ko mah. Oh, ni kaja lu. Gilo paja ko mah. Ni kicuah se den. Woi, kama lari? Kama lari? Wah, lari paja ko. Iyo sanang wak mancaliak anak muda ko, rajin olahraga kini. Ah, tu iyo tu. Moyo mode tu jadi anak-anak muda tu, semangat. Caliak tu ah. Alah, rajin olahraganya. Woi, woi. Ang lari jo lai. Malam ari ah. Pakaro pitih tacirik ko ang kaja je sampai ka ujuang nagari. Tantu lah iyo, dang. Parah. 8.200 dang mah. Tapi sudah di batang dang mah. Ah, mati dang. Oh, gilo mah.